ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Marilah di awal perjumpaan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah sampoe óh detik nyoe mantong neuberikan kepada geutanyoe banmandum keuseumpatan dan keuseuhatan, nyang seuhingga deungon beureukat keuseumpatan keuseuhatan nyang Allah bri oleh geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, ka geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe Allah ridhai serta Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam ma'assalam kiranya Allah curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, sahabiah beliau sekalian, kepada para alim ulama, baik yang mutaqaddimin, mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar yang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takzim yang mulia dan yang sama-sama geutanyoe muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama ma'a keluarga. Takzim yang mulia Abiya, takzim yang mulia Abah, penghormatan takzim yang mulia selanjutnya kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan nyang ka berhadir nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Kemudian takzim yang mulia kepada Teungku Keuchik nyang ka meuteungku tijik deungon masyarakat dumna. Geutamong lorong nyoe geuteubiet lorong jih watée-watée geuhabéh bak geupike keu geutanyoe dumna. Kemudian takzim hana tuwoe cit kepada gurée geutanyoe bersama selaku Teungku Imum Gampông. Kemudian yang mulia Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan seluruh perangkat desa lainnya yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Kemudian hana tuwoe cit penghormatan ulôn tuan yang sangat lambong kepada abang-abang pemuda beserta pemudi. Tameulakée bak Allah, pemuda dan pemudi nyang na di gampông Blang Blah Déh nyoe beu lagée u muda. Kiban makna, ie maméh asoe beu meurasa. Bék sampoe pemuda dan pemudi nyang na di gampông Blang Blah Déh nyoe lagée u groh. Kiban makna, ie bécong asoe payah tabeuh. Kemudian takzim yang mulia kepada seluruh hadirin, kaum mak, ayah, abang, kakak, adik, serta makcik yang ka berhadir nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tapeumulia ureuëng nyang ka neupeumulia oleh Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe adalah untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk sama-sama geutanyoe meuseulaweuet keu ureuëng nyang ka neuseulaweuet oleh Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah geutanyoe malam nyoe teungku dalam rangka memperingati Maulid. Dakwah geutanyoe malam nyoe mak leubeh dikenal deungon dakwah Mulud. Mulud adalah lé geutanyoe ka saban-saban tamaklum, tarayakan dan taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peugét Mulud nyoe teungku meutuwah saboh buet nyang cukup mulia. Bak saboh uroe mak, ulôn tuan hadir di rumoh Abu. Bak watée nyan troklah sidroe Pak Camat dari Kecamatan Peusangan Selatan, neuundang Abu untuk hadir acara mulod bak kantô camat. Dalam sela-sela peugah haba bak watée nyan neukheun lé Abu, "Teungku, peugét maulid nyoe meurupakan Kitabut Ta'dib. Buet nyang cukup mulia. Bék sagai-sagai tajak peugah maulid adalah peukara bid'ah. Kalaulah maulid tapeugah bid'ah neukheun lé Abu, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neubi syafaat keu geutanyoe. Lôn takot uroe kiamat singoh neupeugah lé Abu, Rasulullah han neubantu geutanyoe teungku meutuwah mak meutuwah. Maka oleh karena demikian, acara geutanyoe malam nyoe adalah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, merupakan buet geutanyoe nyoe adalah buet mulia ataupun buet takdim. Geuceurita di dalam kitab Ianah jilid 3, bahwasanya bak masa dilée na sidroe khalifah bernama Harun Ar-Rasyid. Bak masa Khalifah Harun Ar-Rasyid teungku meutuwah, na sidroe peumuda. Peumuda nyan biasa-biasa mantong, sehingga oleh masyarakat nanggroe nyan ikalon keu peumuda nyan deungon pandangan nyang hina. Taruhlah meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe awak NU atau ureuëng piléh broh mak. Walaupun demikian peumuda nyan teungku meutuwah, setiap trok buleuen Rabiul Awal iservis droe. Bajée nyang kuto isu irhah, tateukeudi ôk panyang ikoh, tateukeudi janggot ka panyang icuko, kumis ikrut, meunyoe na bulée geuti, bulée-bulée geuti ilot. Sehingga lagée nyan sabe. Dan ipeugét acara khanduri, diundang ureuëng pajoh khanduri, ipeugét zikir maulid, diundang ureuëng untuk membaca zikir maulid, lagée nyoe sabe buet peumuda nyan teungku meutuwah. Hingga troklah saboh masa, peumuda nyoe mak woe meuhadab Allah meuninggai. Watée peumuda nyan meuninggai teungku meutuwah hana soe jak. Pakon hana soe jak? Karena dia orang biasa. Adak bak geutanyoe hinoe mak ka meunan. Meunyoe nyang meuninggai ureuëng gasien, poh 10 malam meuninggai, poh 10 uroe barô trok tenda. Aci kheueh nyang meuninggai ureuëng na moto Alphard di rumoh? Aci kheueh nyang meuninggai ureuëng na pangkat dan jabatan? Poh 10 malam meuninggai, poh 11 malam trok tenda. Kenapa? Karena dia mulia. Sehingga watée meuninggai peumuda bunoe hana soe jak. Tiba-tiba iteubietlah saboh suara dari langét teungku meutuwah nyang hana meusoe-soe musoh. Ya ahlul Basrah, ihdiru wasyhadu janazatan walin min auliyaillah, fa innahu aziz indi. Wahai penduduk nanggroe Basrah, jak lé gata saksikan lé gata sidroe jeunazah daripada aulia Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Bak watée nyan ubena penduduk nanggroe Basrah teungku meutuwah bandum teumakot. Pakon teumakot? Karena su i langét. Atai tanyoe meunyoe ka su i langét mak kaya teuh kan? Watée musém ujeuen tam lam keuleumbu lheueh teuh. Pakon iya nyang paih malam-malam pengajian beuna ureuëng musu bék meusoe. Inoe malam Rabu, malam Jumat buet aneuk muda Muhajirin kan? Beuna su i langét meusaboh dan meudeh. Kepada masyarakat Gampông Blah Blah Deh, khususnya aneuk muda, malam nyoe malam Jumat na beuet meulasah. Soe nyang hana hadir beuet, poh 11 tateuk trok Malik Mawat gacok nyawöng gata. Nyan sang kon binoe payah meulasah, payah tagabong ngon Komplek Putri. Ya, teuma nyoe ka su i langét. Sehingga ureuëng nanggroe Basrah beudôh beurangkat jak bak rumoh peumuda nyan mandum. Trok keunan cok peugafan, teumanoe peugafan, seumayang dan seumiyueb. Seuteulah teumiyueb peumuda nyan malam nyang peurtama, salah sidroe ureuëng nanggroe Basrah teungku neumeulumpoe. Neukalon peumuda nyan beurada bak teumpat nyang paleng indah lam syeuruga, didampingi oleh para bidadari. Neutanyong lé ureuëng nyang meulumpoe nyan, "Wahai peumuda, bima nilta hadzihil fadilah? Deungon sabab peue gata rumpok keumuliaan lagée rupa?" Ijaweueb lé peumuda nyan, "Bi ta'zimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah deungon sabab lôn peumulia, deungon sabab lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sebagaimana kelebihan tersebut Allah jok keu pemuda nanggroe Basarah. Tameulakée bak Allah pula beuneubi oleh Allah terhadap geutanyoe nyang hadir nibak malam nyoe. Amin. Han meumada amin mantong hana seumayang. Ka. Peugét mulod mak le cara. Le cara. Almarhum Abu di Paloh Gadeng pernah neupeugah, "Rayakan maulid boleh dengan baca Al-Quran. Rayakan maulid boleh dengan selawat." Alhamdulillah, lagée bak geutanyoe nyoe. Rayakan maulid boleh dengan taceritakan kisah perjalanan udeb Nabi. Tarayakan maulid boleh juga dengan bersadakah. Hai, tanyoe na tameuseudeukah, mak? Na taba khanduri baroe kan? Nyan khanduri nyang geutanyoe ba adalah sebagai sedekah untuk tarayakan uroe lahé Nabi. Berbicara tentang masalah sedekah luar biasa, Teungku meutuah. Lam kitab An-Nawadir neucerita, Aisyah, mak, peurumoh Rasulullah, bak saboh uroe neubloe sidroe lamiet. Rupanya lamiet nyang neubloe lé Aisyah nyan asoe neuraka. Bak watée nyan treun malaikat Jibril neutegur Rasulullah, "Muhammad, lamiet nyang jibloe lé ureuëng inong gata nyan, Muhammad, asoe neuraka. Peuteubiet dari rumoh gata, Muhammad." Gét Jibril. Rasulullah neubeudoh neucok kurma saboh kantong neujok keu lamiet nyan bék hana peue pajoh watée teubiet lam peurjalanan. Sehingga icok kurma Rasulullah jok beudoh beurangkat. Lam peurjalanan ipajoh seubahagian, ikeubah seubahagian. Akhirnya meurumpoklah ureuëng nyang membutuhkan makanan. Icok kurma sisa ipajoh nyan ijok keu ureuëng nyan, imeuseudeukah. Lam detik nyan neubalek lé Allah lamiet tersebut dari ahli neraka menjadi ahli syurga berkat sedekah sebahagian kurma. Mudah-mudahan nyang na tijik rantang baroe bukeunoe meulasah, tameulakée bak Allah bila memang ahli neraka beugeubalek beujeuet keu asoe syurga. Amin. Berbicara juga tentang sedekah, geucerita lam saboh kitab, nyang malam nyoe peugah cerita meunan nyoe. Na dua droe pemuda, gasien that pemuda nyan. Meunyoe basa kamoe tueng simpôi kheun gasien meuteng paneng. Tahu mak apa arti meuteng paneng? Gasien meuteng paneng, hana keubeue, hana kaméng, hana honda, hana itangen. Dua droe ureuëng gasien nyan hari-hari u kubu, peunggali kubur. Asai beudôh éh beungoh ipasang punyueng pat na beurita innalillahi keunan ijak. Bak saboh uroe teungoh na proyek u kubu, tiba-tiba tarek lah uroe meunyoe kheun geutanyoe jeuem poh 10. Icukée ngon hai. Uroe poh 7 tapiôh siat. Jeuet. Idueklah di sampéng kubu. Ikheun lé ngon sidroe teuk. Lé po rumoh lagée nyoe tarek uroe han geuteupeue jih ié meusaboh ciri. Nyoe kriet that po rumoh nyan. Sehingga tiba-tiba ikalon lah saboh rumoh cukup raya. Ikheun bak ngon hai, bah tajak bak rumoh nyang talakée ié kadang mudah ié meudua neuk. Beudôh beurangkat trok bak rumoh raya nyan. Trok bak rumoh raya nyan, thok-thok pintoe bi saleuem. "Assalamualaikum, Tuan." "Waalaikumsalam." "Tuan, kamoe grah, neubi ié dua boh glah keu kamoe." Geujaweueb lé ureuëng kaya bak rumoh nyan, "Eh, inoe hana mudah-mudah ié beuh. Beukateupeue saboh galon 7 ribée meunyoe awak blang dah lheueh jaweueb. 7 ribée saboh galon, hana mudah-mudah ié inoe." "Kon, Tuan, ka hana dua boh glah, saboh glah pih jeuet." "Adak meusikhan glah pih hana." "Pakon grah sehingga ka lakée ié bak lôn pat hék that?" "Meunoe, Tuan. Kamoe mukueh kubu ipat bak sagoe jih. Uroe tarek, po rumoh hana geuba ié sehingga kamoe grah." Geukheun lé ureuëng kaya bak rumoh nyan meunoe mantong, "Piôh gata bandua bék lé takueh kubu, bah lôn kueh kubu nyan." Nyan dum tingkat kriet mak. Keutimbang yue ié dua boh glah i rumoh, geutem mak meulabô lam kubu. Na contoh barang kriet lagée di Blang Dadeh? Oh na, teuk tapeugah. Sehingga teubietlah dari rumoh ureuëng kaya nyan jak bak kubu. Lam peurjalanan meurumpok ureuëng meukat kueh. Geubloe lah kueh lé ureuëng kaya nyan dua boh. Ureuëng jameun ruti geubloe lah ruti dua boh. Ikheun lé awak meukat, "Tuan, lhée, neuka neubloe meulhée boh bék dua boh." Geujaweueb lé ureuëng kaya nyan, "Bék teuga that kapeugah haba, meusaboh Awaknyan meuikot-meuikot teukue. Icukée lé, hai, kue. Ka bukan batée teuma. Icukée lé, iut lé babah. Akhirnya ikheun lé ngon sidroe teuk. Hai. Nyoe kueh nyoe ata ureueng kaya, sedangkan kuburan proyek tanyoe trok jeunazah hana siap kubu, hana pat cok péng. Bah takubu peue laén trok jeunazah siap kubu, na péng 15 ribèe. Meunyoe basa tanyoe. Karena yum koh kubu pih hana ék-ék inoe kan. Ka keuh treun lam kubu ban lhèe kuh kubu hingga seuleusai. Lheueh kuh kubu mak, geutanyong lé ureueng kaya nyan, "Kueh lôn ho?" Na nyang pat tuan, geucok saboh geupajoh. Saboh teuk geumeuseudeukah keu awaknyan dua. Lheueh pajoh kueh ban lhèe teuka lah angén teupai-teupai, ban lhèe geupingsan di sampéng kubu. Rupa jih meunyoe ka troe teungeut ureueng. Seuhingga ureueng kaya nyan lam teungeut geumeulumpah. Seakan-akan gobnyan meuninggai rupa jih. Trok masyarakat, icok jeunazah, iteumanoe, ipeugafan, iteumayang, iteumiyueb lam kubu nyang geukueh nyan. Seuteulah iteumiyueb, rhon tanoh woe masyarakat, trok lah malaikat. Geutanyong lé malaikat bak ureueng kaya, nyoe lalu kok. Hai ureueng kaya hai, man rabbuka, soe Tuhan di gata? Ureueng kaya nyan han jeuet geujaweueb, Teungku meutuah. Geucok tungkat malaikat geubot gayôn pam geupeuduek. Sijeungkai teuk keuneuk trok tungkat bak tuboh ureueng kaya nyan, sab thab itajoh kueh bunoe. Meutheun tungkat malaikat. Lam até malaikat treb-treb ka kuseumupoh, hantom peureunah itheun tungkat lôn lé kueh. Kubu nyoe kaya theun lé kueh. Geubot lom geupoh lom itajoh kueh meutheun tungkat malaikat. Ureueng kaya nyan meukhot-khot, meukhot-khot, preuk jaga. Ya Allah. Saboh kueh, ya Allah, lôn meuseudeukah bisa seulamat lôn dari azeueb kubu, ya Allah. Saboh kueh lôn meuseudeukah, ya Allah, bisa seulamat lôn bak tungkat malaikat, ya Allah. Bagaimanakah seandainya harta lôn, lampôh lôn, rumoh lôn, ban-bandum lôn jok bak jalan Allah, mungken lôn leubeh aula untuk seulamat bak azeueb kubu serta azeueb nuraka singoh di uroe kiamat. Beudôh ureueng kaya nyan geuwoe u rumoh, ubena harta bandum geumeuseudeukah bak jalan Allah. Mudah-mudahan ngon beureukat seudeukah geutanyoe baroe tapeugah khanduri mulod, tameulakée bak Allah. Watée tawoe singoh meuhadab Allah, geutanyoe beuseulamat dari azeueb malaikat beuseurta azeueb nuraka. Amin. Meunyoe na nyang le-le péng mantong meuseudeukah beuleu-leu mak beuh. Leubeh-leubeh Abu Hidayah teungoh geubloe tanoh. Meunyoe dibnan jumlah tanoh, dibnoe masyarakat lam blah deh teungoh meuté seupôt abéh. Abéh teungoh. Nyoe watée tabaca nan bak daftar, 100 barô meurumpok gampông lam blah deh. Tabaca 100 barô meurumpok lam blah deh lom. Ha, beuleu meuseudeukah. Boka mak. Pajan lahé Nabi mak? 12 Rabiul Awal. Pakon Allah neupiléh lahé Nabi Teungku bak 12 Rabiul Awal? Pakon han bak 10 mantong nak mangat taingat? Atawa pakon han bak 20 Teungku, atawa bak 15 bak teungoh? Pakon meusti bak 12? Ada apa di balik 12 tersebut? Rupanya ahli hikmah menjawab, Allah neuutuskan Nabi bak 12 Rabiul Awal, rupanya Allah neuutuskan Rasulullah untuk membawa 12 pokok hukum agama. Limong boh rukun Islam nyang neuba lé Rasulullah, nam boh rukun iman, saboh rukun ihsan. Nam tambah limong padum mak? Neujaweueb bèk tinggi-tinggi ureueng teumanyong. Ah, 11 tambah saboh, 12. Rukun Islam limong boh. Mengucap dua kalimat syahadat, sembahyang siuroe simalam limong boh watèe, boh zakeuet, puasa pada bulan Ramadan, dan ék haji. Kemudian rukun iman nam boh, beriman kepada Allah, beriman kepada kitabnya Allah, beriman kepada para malaikat Allah, beriman kepada rasul Allah, beriman kepada hari kiamat, dan beriman kepada qada dan qadar datangnya daripada Allah. Nam tambah limong, 11, tamah saboh teuk rukun ihsan. Peue treuk makna ihsan? Geutuléh lam kitab, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Engkau sembahkan Allah seolah-olah engkau melihatnya. Jika engkau tidak melihatnya, yakinkanlah Allah itu melihat engkau. Maka dalam istilah sufi diistilahkan dua boh makam. Yang pertama makam musyahadah, yang kedua makam muraqabah. Tanyoe mak, ho nyang tajak neukalon lé Allah. Tanyoe teungku meutuah, ho nyang tajak neupeurhatikan oleh Allah. Pat nyang taduek neukalon tanyoe lé Allah. Teuma teungku hana teumpat nyang hana geukalon lé Allah, hana. Ilôn teungku meunoe hawa that lôn meuzina sigoe, na teumpat bagi lôn? Hana. Tadi-tadi na ureuëng tanyong, "Teungku, peue? Ilôn hawa that meuzina, ék jeuet?" Han. Singoh tanyong lom, "Teungku, ék jeuet tameuzina meusigoe?" Han. Singoh tanyong lom, "Hai teungku, jeuet tameuzina meusigoe?" Han. Lheueh nyan itanyong lom, "Hai teungku, ék jeuet tameuzina meusigoe?" Meunyoe ka itanyong meutubi-tubi lagée nyan, neujaweueb ju, "Jeuet." Tapi deungoe babeh bèk woe ilée. Syarat boleh bermaksiat kepada Allah tiga. Jeuet meuzina kepada, jeuet meuzina, jeuet, syarat lhée macam. Ah, ci deungoe kadang na keu na tatre deungoe sapo. Hai nyoe ata jeuet, um daleh kah? Ah, deungoe awak muda, deungoe. Meunyoe hana syarat nyan bèk. Syarat pertama boleh bermaksiat kepada Allah pada satu tempat yang di mana Allah tidak dapat melihat pada tempat itu. Na teumpat nyan lam ladeh. Meunyoe na peugah bak lôn. Yang kedua, boleh bermaksiat kepada Allah pada satu tempat yang tempat itu bukan Allah yang menciptakannya. Na teuma. Yang ketiga, syarat boleh bermaksiat kepada Allah, engkau jangan mengkonsumsi akan rezeki yang Allah berikan. Pajoh ata ma teuma, bèk pajoh ata Allah. Ha, nyan jeuet keureuja. Meunyoe hana, bèk coba-coba untuk bermaksiat kepada Allah. Karena geutanyoe ho mantong tajak teungku meutuah, pat mantong teutap geutanyoe berada dalam pantauan Allah. Allah neupantau geutanyoe deungon sifat ilmu. Allah neupantau geutanyoe ngon sifat basar. Allah neupantau geutanyoe deungon sifat sama. Peue nyang tapeugah mak deuh geudeungoe lé Allah. Miseue teuteudi bak khanduri neumupat ngon cuda Rabiah bak sagoe, Allah geuteupeue peue nyang tapeugah. Tapeubuet saboh buet teungku buet maksiet lam seupôt klam buta, Allah neukalon. Ata lam até geutanyoe, Allah neuteupeue deungon sifeuet ilmu. Nyoe malam nyoe ka na rang siribèe ureueng kan? Nyoe lam até droeneuh siribèe macam, Allah neuteupeue. Kadang salah satu jih lam até ureueng droeneuh keuh, "Hai, kudeungoe teungku nyan peugah haba, keu nggak woe." Nyan geuteupeue lé Allah nyan. Brok zan droeneuh keu lôn malam nyoe, Allah geuteupeue. Brok zan lôn keu droeneuh juga Allah geuteupeue. Itulah namanya ihsan. Tanyoe seumah akan Allah, yakinkanlah engkau melihat. Jika engkau tidak melihatnya, yakinkanlah Allah melihat engkau. Woe bak thot. Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal karena hikmahnya adalah untuk membawa 12 pokok hukum agama. Ék deungoe teuma. Teuma sang nyoe. Neubloe kacang, Pak Dadi Pageue, bèk sayang tutong muka kacang. Ka. Lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Watèe lahé Nabi, teungku geuceurita lam kitab Majlis Bak Binéh hinan, na teujadi tujoh boh mukjizat nyang luar biasa, nyang hana teujadi watèe lahé manusia laén, dan hana teujadi mukjizat nyan watèe lahé rasul nyang laén. Nyang peurtama neupeugah, ibundanya Rasulullah nyang beunama Aminah, watèe geupeulahé Rasulullah hana meurasa leulah meubacut pih. Jangankan watèe geumeulahé, watèe hamil pun Aminah hana leulah. Beda ngon Aminah Blang Blahdeh. Beda ngon Aminah gampông geutanyoe, artinya ngon ureueng inong gampông geutanyoe. Sibuleuen mumè, au, au bak meuh. Buké ka ipoh, padahai ka. 3 buleuen poh 3 malam hawa geuh boh meuria teupeujru, pat teucok. Nyan ureueng inong geutanyoe. Aminah tidak demikian. Aminah watèe geupeulahé Rasulullah hana meuteurasa pih. Toe-toe maté. Ayah nyoe teusalah droeneuh. Dak meukeun na droeneuh lôn hana mungken lagèe nyoe maté. Peusalah lakoe teuka sakét. Nyan. Na nyang pernah keujadian mak, bèk lôn peugah teumpat, teutapi di Keucamatan Jeumpa. Bèk lôn peugah teumpat. Geuceurita sidroe bidan nyang layani ureueng inong meulahirkan. Ikheun lé ureueng inong nyan, "Hai aneuk bui ka teubiet keudeh." Meunyoe nyan ikheun hai aneuk bui ka teubiet keudeh, jih mabu mak? Mabu. Watèe ka meunan ka peugah aneuk bui, watèe ka meunan ka peugah salah ureueng agam, watèe hana meunan galak ureueng agam. Nyang peureulèe taneuk peugah peugah, Aminah jauh sangat bedanya dengan geutanyoe saat melahirkan. Maka taubat ureueng inong mandum hanjeuet keu taubat. Maka droeneuh Teungku bila reuncana taubat dari dosa, bèk contoh peukateun ureueng inong mandum meutaubat. Ureueng inong watèe geumeulahé geukheun han lé, han lé, gohlom kreueh punyueng nyan kalon. Tanyoe taubat bèk meunan, bèk watèe keuneuk maté, "Ya Allah, han lé kumaksiet," watèe seuhat keumaksiet, karat lom. Maka taubat lagèe ureueng inong mandum hana gèt. Nyang peureulèe lôn nak peugah peue teuma mak, Aminah watèe geupeulahé Rasulullah hana meurasa leulah meubacut. Nyoe nyang peurtama. Ka, nyang keudua, Aminah watèe neupeulahé Rasulullah, Rasulullah hana meubalot ngon darah. Hana meubalot Rasulullah ngon ié keutuban mak. Tanyoe uroe nyoe watèe tapeulahé aneuk ié keutuban luar biasa. Watèe tapeulahé aneuk, aneuk meubalot deungon darah, seuhingga peungorbanan geutanyoe mak uroe nyoe keu aneuk luar biasa. Ingat hai adoe meutuwah, aneuk meutuwah, ureueng syik geutanyoe, mak geutanyoe limong boh ié geukorbankan keu geutanyoe. Nyang limong boh ié nyan han ék tabayeue Teungku meutuwah sampoe án kiamat. Nyang peurtama, ié darah nyang mak peuteubiet watèe geupeulahé geutanyoe. Nyang keudua, ié keutuban nyang mak peuteubiet watèe mak peulahé geutanyoe. Nyang keulhèe, ié susu nyang mak bi seulama 2 thôn. Nyang keupeuet, ié reuôh nyang mak peuteubiet watèe geumita raseuki keu geutanyoe. Nyang keulimong, ié mata nyang geupeuteubiet lé mak teukadang watèe ipeusakét até lé aneuk. Nyoe limong boh ié adoe meutuwah, adoe meutuwah, hana soe di antara aneuk nyang ék bayeue hingga án kiamat Teungku. Maka oleh karena demikian, jagalah hubungan tanyoe ngon mak. Meunyoe gèt udép geutanyoe jroh hubungan ngon mak Teungku, insya Allah udép bahagia. Adoe meutuwah, jagalah hubungan gata deungon ureueng syik. Meunyoe gèt hubungan ngon ureueng syik, udép geutanyoe akan sukses. Seuhingga geutuléh bak saboh tulésan peureunah lôn baca, kon ayat, kon hadis, tapi status WA. Peue teuma geutuléh, "Jika engkau menginginkan harta seperti harta raja, jadikanlah orang tuamu seperti raja." Artinya peue? Na peureulèe udép kaya lagèe udép raja, na peureulèe udép mewah lagèe udép peujabat, kalaulah peurlu, khadam ureueng syik beugèt. Lam kitab mak geuceurita bagaimana udép sidroe ureueng nyang gèt meuhubungan ngon ureueng syik cukup bahagia. Lam hadis-hadis Rasulullah neupeugah, cukup bahagia bila tanyoe gèt hubungan ngon ureueng syik. Bahkan kon lam kitab, bahkan kon lam hadis, lam ceurita dongeng pun, bila gèt hubungan ngon mak, tanyoe udép bahagia. Malam nyoe lôn peugah saboh ceurita dongeng, teutapi maknanya peunoh nyang luar biasa makna jih tacok. Bak masa dilèe Teungku na sidroe peumuda. Nan peumuda nyan si Amat. Lakèe meu'ah nyoe na si Amat inoe. Si Amat nyan hari-hari peukeurjaannya keumawé. Asai teubiet mata uroe, teubiet jih dari rumoh, cok geukawé duek bak binéh lueng. Bak saboh teungoh keumawé si Amat, lewat ureueng. Geusok bajèe jas meukilat, luweue meukilat, sipatu meusireuek lalat. Iseutôt abang.